Good morning. Happy Sabbath to every one of you today. Życzę wam szczęśliwego sabatu. I'm very grateful that I come here, worship together with you, even though I'm not the best in Australia. But God told Nehemiah, you have to speak to nations. And Nehemiah replied, how can I speak to nations? Because I'm not a good person who can talk very well. But God said, I will touch your lips. Amen? So that you can speak to nations. The same thing, if God doesn't touch my lips, I am nothing today. I know all of you come from Poland. Many of you are philosophers, and you are very deep in theology. Because one of my professors in Philippines, when I studied in IAS, it was our institute. He was very wise man, and he gave me many theological concepts to understand. Thank you so much for this opportunity to preach here. Today my topic is heart of worship. Heart of worship is we worship God with our heart. Let's look at Matthew chapter 2 first before we go on. Then you can see the wise men travel to Jesus Christ, to worship him. So if you look at Google or if you read, some Bible dictionaries or commentary, or you would see the wise men traveled more than 900 miles to meet Jesus, to worship him. So probably it took 2 years to see Jesus from their hometown. It means when they got to Jesus in Bethlehem, Jesus was about 2 years old. The wise men traveled very long distance to see Jesus. How about we today? How long have you traveled this morning? Just 15 minutes or 15 minutes, 12 minutes? It is very worth to come to this church and to worship our Lord. Probably the wise men know Daniel prophecy and they did the calculation. So they just followed the star to worship Jesus. So if you read Matthew chapter 2 verse 2, the wise man says, where is he who had been born the King of the Jews? For we have seen his star in the east and have come to worship him. So what convinced them to worship Jesus? Probably they were not Christians or Jews. There were many scientists, who know many things, who know science, who know geography, and who know all the knowledge on the earth. Naukowcy znają rzeczy związane z geografią i innymi dziedzinami nauki. But we don't know what moves them to see Jesus. Ale my nie wiemy, co ich skłoniło, ażeby zobaczyć Jezusa. So today what I would like to say is how worship can bring personal change in our life. I chciałem się dzisiaj zastanowić, jak oddawanie chwały przynosi zmiany w naszym osobistym życiu. So I believe that God's number one goal is changing anybody who are in this world. I wierzę, że Bóg dokonuje zmian w sercu każdego. So to save individuals. Ażeby zbawić Not każdego indywidualnie. Not just a group of people. Nie jako grupę. If you say a group of people, what about the other scientists who couldn't see Jesus? Jeżeli mówimy o grupie ludzi, to co z innymi naukowcami, którzy nie poznali Jezusa? Jesus, he first come to save individuals that are married. A więc przede wszystkim Jezus przyszedł, aby zbawić indywidualnie każdego. But the problem is not marriage, but the problem is the people, the individuals that are married, right? Problemem jest właśnie indywidualnie każdy człowiek. So the people, individuals in the marriage are fixed, then the marriage will take care of itself. So the problem is not the world, right? So the problem is the people in this world. I problemem są właśnie ludzie na tej ziemi. So if we are fixed, then everything else will mostly take care of itself. I jeżeli my jesteśmy skupieni na czymś, to wszystko inne będzie się w jakiś sposób działo. So what I mean to say here is individuals, each one of us have responsibility. Jeśli chodzi o nas jako indywidualne istoty, to każdy z nas ma pewną odpowiedzialność. So I'll tell you an example. I posłużę się pewnym przykładem. So when you fly by plane, the airplane will announce. In the case of cabin pressure changes, then the mask will drop and then put on mask on yourself first and then take care of the other passengers. Jeżeli lecimy samolotem, to w pewnych wypadkach trzeba założyć maski, jeżeli zmienia się ciśnienie atmosferyczne. So we need to take care of ourselves first. Także najpierw musimy zadbać o samych siebie. That's why the Bible says Jesus came to save us from our sin. So he came to rescue us, to change us, just you. Tak więc Jezus również przybył na ten świat, ażeby zbawić nas. For example, if you give him your life is his.
I jeżeli dajemy Bogu nasze życie, to w zasadzie to życie, które Mu dajemy, to jest Jego, czymś, co On nam dał. So if you come to say, I'm young and I want to give my life, the scripture says, your life, the time are in His hands. Jeżeli oddajemy Bogu życie, to właściwie musimy zauważyć, że nasze życie jest cały czas w Jego rękach. So all the parts of our body is His. Każda część naszego ciała należy do Niego. You may have a lot of money, probably you are a billionaire. Jeżeli jesteś milionerem, masz dużo pieniędzy, You give it generously. oddajesz szczodrze. But the scripture says, all silvers and gold is mine. Pismo mówi, że wszystko złoto i srebro jest moje. So you can't bring anything to God that didn't start with Him. I możemy przynieść wszystko Bogu, ale to i tak należy do Niego. But except one thing that God never gave you, and that is worship. Ale to, co możemy Mu naprawdę przynieść, to jest oddawanie Mu chwały. So worship is your choice. I oddawanie Bogu chwały jest naszym wyborem. So look at this wise man now. I popatrzmy na tych trzech mędrców. This wise man, they haven't seen Jesus fed how many people? They haven't seen Jesus give foods to people. They didn't see the miracles. Ci trzej mędrcy nie widzieli nigdy, jak Jezus karmił ludzi, nie widzieli Jego cudów, które czynił. So they haven't seen Lazarus was raised from the tomb. Nie widzieli również, jak wzbudził człowieka z grobu. They didn't experience deliverance of evil spirits. Również nie widzieli, jak On wyganiał złe duchy. So they didn't experience healing of physical illness. Nie doświadczyli tego, jak Jezus leczył fizyczne choroby. So the only they see is, the star. Jedyne, co widzieli, to była gwiazda. So that convinced them to see Jesus, I to przekonało ich widzieć Jezusa to worship Jesus. i oddać Mu chwałę. They have very simple motive and goal. Oni mieli bardzo prosty motyw i cel. When they met Jesus, for them it's not enough just to see Jesus, but they want to worship. I gdy zobaczyli Jezusa, to nie było dla nich dosyć. Oni oddali Mu również cześć. That's mean, if we are normal people, then we have to worship Jesus, I my również powinniśmy oddawać Mu chwałę. who is the King of Kings Jezusowi, który jest Królem Królów and the Lord of Lords. i Panem Panów. So we understand that the wise man didn't come to worship Mary, right? Mędrcy nie przyszli po to, ażeby oddać cześć Marii. We come to worship the King of Kings, the Lord of Lords. My oddajemy cześć Królowi Królów, So who created the heaven and the earth? temu, który stworzył niebo i ziemię. Everything in this world, that's what God created. Tak więc wszystko, co jest na tym świecie, to właśnie On stworzył. We just come to worship, not to argue how, the way we worship. Mamy Mu oddać cześć, a nie dyskutować nad tym, w jaki sposób to czynić. We are not here to argue our worship style or music or song. Nie mamy dyskutować na temat stylów muzyki czy stylów oddawania Bogu chwały. So we come here to surrender who we are I mamy Mu poddać się tak, jak jesteśmy, and worshiping our Lord Jesus Christ. chwaląc Go jako naszego Pana Jezusa. So we don't come to point fingers at people who are not like us. I nie mamy wskazywać ludzi, być może naszymi palcami, którzy nie są tacy jak my, In some other denominations, może którzy pochodzą z innych denominacji. many things happening right now. Dlatego, że wiele rzeczy dzieje się teraz. It is not when our favorite song goes, then our hands up. That's what happening, when they sing. Their favorite song comes, their hands goes up. Jeżeli niektórzy lubią pewne pieśni, to ich ręce idą do góry, So when people don't sing their favorite song, they put their hands in the pocket. a jeżeli inni być może trzymają swoje ręce w kieszeni w tym samym czasie. So some worshiper are saying, hey man, I'm waiting for the Spirit hit me, while my favorite song is singing. Niektórzy są pod wrażeniem, czekają na ducha, który by właśnie uderzył w nich, gdy właśnie jest ta pieśń, którą lubią. This is not the way we worship our God. Ale to nie jest sposób, w jaki my oddajemy chwałę Bogu. Let's remind ourselves that when wise men come to worship Jesus, there was no music band. I zauważmy, że gdy mędrcy przyszli oddać chwałę Jezusowi, to nie było tam żadnego zespołu muzycznego. There were no singer from America, heritage singer. Nie było żadnego śpiewaka z Ameryki. There were no LED screen. Nie było żadnych specjalnych jakichś ekranów. There were no lighting setup. Nie było żadnego ustawionego światła. Worship, just heart of worship. Amen. Oddawanie chwały polega na tym, co się dzieje w sercu. So worship is about you surrender yourself before our God.
Oddawanie chwały to jest właśnie poddanie się samym Bogu. So worship is not about choosing your preferences. Oddawanie chwały to nie jest to, co my wybieramy sami, It's about your pursuit of His presence. ale to jest jakby pogonią za obecnością Bożą. So the first mention of the word worship in the Bible is in Genesis chapter 22, verse 5. Pierwsza wzmianka na temat oddawania chwały Bogu jest w pierwszej księdze Mojżeszowej w 22 rozdziale i wierszu 5. So in Genesis chapter 22, verse 5, it says, Abraham said to his servant, stay here with the donkey while I and the boy go over there and we will worship and then we will come back to you. I rzekł Abraham do sług swoich, zostańcie wy tu z osłem, a ja z dziecięciem pójdziemy aż na to miejsce, a odprawiwszy modlitwy wrócimy się do was. So God commanded Abraham to worship him with his only son, Isaac. Tak więc Bóg chciał, ażeby Abraham oddał mu chwałę razem ze swoim synem. So Abraham did exactly what God commanded. I Abraham uczynił to dokładnie, co Bóg mu nakazał. So then what is worship? Tak więc co to jest oddawanie chwały? So worship is obedience to God. Oddawanie chwały oznacza posłuszeństwo Bogu. I don't mean to say here that all the worship style and the worship song and worship liturgy are not necessity of our worship. To nie znaczy, że pewne style oddawania chwały Bogu może są złe albo niewłaściwe. So before we do this all, these things, then we need to be obedience to His word, who is our God. Ale przede wszystkim musimy zwrócić uwagę na posłuszeństwo. So we come to our key text now. Tak więc idziemy do naszego kluczowego tekstu. So when a Samaritan woman asked Jesus, where should we worship? Our father said this and you Jews say this. So she was confused. Gdy Jezus spotkał się z Samarytanką, to ona miała pomieszane pojęcia, bo jedni mówili tak, drugi tak. Nie wiedziała jak, jeśli chodzi o sprawę oddawania chwały. So she said, sir, the woman said, I can see that you are a prophet and our ancestors worship on this mountain, but you Jews claim that the place where we must worship is in Jerusalem. And woman, Jesus replied, and believe me, a time is coming when you will worship the Father neither on this mountain nor in Jerusalem. And Jesus said in verse 23, this is the text I really like, the true worshipers will worship the Father in spirit and in truth. Ojcowie nasi na tej górze chwalili Boga, a wy powiadacie, że w Jeruzalemie jest miejsce, gdzie należy chwalić. Rzekł Jezus, niewiasto, wierz mi, iż idzie godzina, gdy ani na tej górze, ani w Jeruzalemie nie będziecie chwalić Ojca. So Jesus did not mention his preferred place for people to worship. Jezus nie wymienił swego ulubionego miejsca, gdzie należy oddawać chwałę. So Jesus did not mention any facilities. Jezus nie wymienił jakiegoś specjalnego miejsca, specjalnego budynku. So he concluded that what matter is the spirit and in truth. To, co on powiedział, dotyczy spraw duchowych. So meaning it is your heart. To oznacza twoje serce. So your life need being surrendered to God. Tak więc twoje serce musi być poddane Bogu. Personal transformation does not happen without worship God in truth and in spirit. Osobista przemiana nie odbędzie się bez chwalenia Boga w prawdzie i w duchu. And worship does not happen without surrendering your life to the Creator. I oddawanie chwały Bogu nie odbędzie się również bez poddania naszego serca naszemu Stworzycielowi. Worship does not happen without obedience to His commandment. I nie oddamy chwały Bogu właściwie, jeżeli nie będziemy zachowywać Jego przykazań. Whenever there is true worshiper, true worship, you will encounter counterfeit worship. Ale również tam, gdzie jest prawdziwe oddawanie chwały Bogu, tam również odbywa się takie podrobione, niewłaściwe oddawanie chwały Bogu. So a while ago we talked about Chanel number 5 in Sabbath school lesson class. Mówiliśmy na ten temat w naszej lekcji szkoły sabotnej. So it means there is a fake one. Tak więc jest coś, co nie jest prawdziwe. Because I can find and buy, Chanel number 5 fake one with $25. Można kupić coś, co nie jest prawdziwe za jakieś tam sumę pieniędzy. I would like to highlight, a little bit. We go back to Matthew chapter 1 verse 8. So King Herod sent the wise men to Bethlehem, right? Zwróćmy uwagę na pierwszy rozdział Ewangelii Mateusza.
So Herod requested them to search for Jesus and come back to him. So I would like to highlight a bit on verse 8 of Matthew chapter 1. Zwróćmy uwagę na wiersz 8 w Ewangelii Mateusza. So King Herod sent the wise men to Bethlehem. Tak więc król Herod skierował mędrców do Betlejem. So Herod requested them to search for Jesus and he said, I want to worship him too. I powiedział im, że on również odda cześć. So please think it very carefully in this particular message. Tak więc zwróćmy uwagę na to, co zostało tutaj powiedziane. Herod wanted to worship Jesus. Herod miał zamiar oddać chwałę Jezusowi. The three wise men wanted to worship Jesus. I również trzej mędrcy chcieli oddać chwałę Jezusowi. So whenever there is genuine worship, there will always be a counterfeit worship. Jeżeli jest właściwe oddawanie chwały Bogu, to również będzie i niewłaściwe. So Chanel number 5 versus fake Chanel number 5. Jest tutaj kontrast między właściwym a prawdziwym. So Antichrist versus Christ. I jest antychryst w przeciwieństwie do Chrystusa. Atheist versus theist or agnostic. Są również ateiści w przeciwieństwie do agnostyków, czy też tych, którzy wierzą. So if you are popular on Facebook, have 10 million followers. Jeżeli masz popularność na Facebook, to masz prawdopodobnie 10 milionów widzów. There will be someone like you will do the same Facebook page. I może być ktoś podobny do ciebie, kto również będzie miał bardzo podobną stronę. And they will talk to people and they will ask for donation. Ta osoba może również prosić o jakieś datki finansowe. So what I mean to say is whenever there is true worshiper, there will be counterfeit worshiper or fake worshiper. Tak więc gdy mamy do czynienia z prawdziwym oddawaniem chwały Bogu, również jest i sfałszowane, niewłaściwe. So the world refuses to worship God because they said there are fake Christians. I świat w pewnym stopniu nie chce oddawać chwały Bogu, dlatego że są ci właśnie fałszywi chrześcijanie. So the same thing, but fake Christians are the proof of real Christians. I to również dowodzi, że są prawdziwi chrześcijanie. And fake Christians and fake worshippers are the confirmation that there are genuine worshippers. Jeżeli są ci, którzy są fałszywymi chrześcijanami, to muszą być również tacy, którzy są prawdziwymi. So can you see what is happening here now? Czy widzimy, co się dzieje w tej chwili? Herod wanted to worship Jesus. Herod miał zamiar oddać chwałę Jezusowi. And the three wise men wanted to worship. I również trzej mędrcy chcieli tego samego. Now you may see who is the counterfeit worshiper. I teraz popatrzmy, kto jest tym niewłaściwym, kto jest tym fałszywym So let's czcicielem. look at the story of Abel and Cain. Popatrzmy na historię Kaina i Abla. So it is an example that one was genuine worshiper and the other was a fraud or fake or counterfeit worshiper. I tutaj również jest przykład, gdy jeden jest tym właściwym chwalcą Boga, natomiast drugi jest tym fałszywym. So one of the signs that you will understand as a counterfeit worship is how they treat people after worship. I jednym ze znaków jest to, w jaki sposób ludzie są traktowani po oddaniu chwały Bogu. So let's look at it. We know that Abel was killed by Cain. I widzimy tutaj Abla, który zostaje zabity przez Kaina. So Cain, he announced himself that I'm going to worship God. I Kain mówi, ja mam zamiar oddać chwałę Bogu. So Cain had many beautiful ideas. I on miał wiele wspaniałych rzeczy. He had many fruits, beautiful fruits, and it was actually, the looks are very good. I te rzeczy, które on przyniósł Bogu, były naprawdę wspaniałe. So Herod was a worshiper too. He says, I will go and worship Jesus. I Herod tak samo mówi, ja pójdę i oddam mu chwałę. But at the end, what happened? He killed babies. Ale co się w efekcie stało? On po prostu zabił dzieci. The same way, if we are hurting people or abusing or mistreating and dealing with people in the way that doesn't honor Jesus Christ, we are just a counterfeit worshiper. Tak samo i my, jeżeli traktujemy ludzi w sposób nieodpowiedni, to jesteśmy wtedy tymi niewłaściwymi, fałszywymi chwalcami Boga. You may have read, the story of Herod the king. Czytaliśmy historię króla Heroda. He was a great man. On był wspaniałym człowiekiem So history calls him Herod the Great. i historia mówi o nim jako o Herodzie Wielkim. So he did a remodel for Jerusalem's temple.
On uczynił wspaniałe rzeczy, jeśli chodzi o budowę Jeruzalemu, świątyni w He Jeruzalemie. was not a Jewish man, On nie był Żydem. not necessarily a worshipper of Jehovah. Nie był prawdopodobnie człowiekiem, który wielbił Boga Jehowę, Yet generous man. ale był człowiekiem bardzo szczodrym. He gave money to build the temple of Jerusalem. Poświęcił wiele pieniędzy, ażeby odbudować świątynię. So God does not want you to be just a great Herod Bóg nie chce, ażebyśmy byli takimi wielkimi Herodami, who builds, a great Jerusalem temple, who build churches, którzy budują właśnie wspaniałe świątynie, a great business, którzy tworzą wielkie a great biznesy, career, którzy mają wielkie kariery, and who has a great family. którzy mają wspaniałe rodziny. But you can live like King Herod. But Ale- you can be like King Herod. I możemy być właśnie wtedy jak król Herod. You don't need to be great like King Herod. My nie musimy być takimi wielkimi ludźmi jak król Herod. You don't need to be a great influence in your church or community. Nie potrzebujesz mieć tak wielki wpływ na twój kościół albo na twoje społeczeństwo. God wants you to worship Him with your inner heart. Dlatego, że Bóg chce, ażebyś oddawał Mu cześć we swoim wewnętrznym sercu. God wants you to possess a peace of mind, peaceful mind. Bóg chce, ażebyś posiadał taki umysł, którym by był pokój. A joy in your life. Radość twojego życia. God wants you to sing even in a prison like Paul and Silas when they were in something like, they had no dream, no vision. Bóg chce, ażebyśmy śpiewali i oddawali Mu cześć, nawet w takich sytuacjach jak apostołowie, gdy byli w więzieniu. The truth is, you can't be great without God's presence. I nie możesz być wielkim bez obecności Bożej. You can't be great without worshiping our God. Nie możesz być wielkim bez oddawania chwały Bogu. So number 3 of my title is, if you are a true worshiper, that worship will bend your will. I punkt numer 3, który mówi, że jeżeli jesteś tym właściwym, prawdziwym chwalcą Boga, to oddawanie chwały zmieni twoją wolę. You can't be like, you are a strong man and, you hit everything. Możesz być bardzo silnym człowiekiem. As we are genuine worshipers, something will gonna happen. I gdy jesteśmy tymi właściwymi chwalcami Boga, to coś się będzie działo. Let's say my heart will begin to change. I moje serce zacznie się zmieniać. God will take care away my fear. I Bóg odejmie ode mnie wszystkie moje obawy. God will take care of my anxiety, Bóg odejmie mi niepokój, my depression, moją depresję and God will take care of my pride. i również Bóg weźmie moją dumę. God will take care of the hatred that I have. Również Bóg zabierze nienawiść, którą mam. So then you will walk out being different. I będziesz chodził, będąc odmieniony. So these are the quality of real worshipers. I to są właśnie te rzeczy, które uzyskamy, będąc prawdziwym chwalcą Bożym. Let's see again, when the wise men, when they come to Jesus, what did they do? I gdy ci trzej mędrcy znaleźli się w obecności Jezusa, to co oni czynili? Firstly, King Herod missed to worship Jesus. Przede wszystkim król Herod nie oddał chwały Jezusowi. But he said, I want to worship Jesus. Ale on powiedział, że on by chciał. On the other hand, verse 11 is where the true worshipers come to. I tam jest powiedziane również, gdy ci prawdziwi chwalcy przyszli. So what did they do? The wise men did something here. I oni tam coś uczynili szczególnego. They saw the young child with Mary, his mother, and they fell down and worshiped him. I zobaczyli tam Marię razem z dzieckiem i pokłonili się i oddali mu cześć. So this is the custom of the people over there. I był pewien zwyczaj właśnie w tym czasie. They worship deity or worship divinity or worshiping supreme sovereign being. That's what they did. Był zwyczaj oddawania czci jakimś nadrzędnym istotom albo Bogu. They just not bow their head. Oni nie tylko, że pokłonili się, They worship Jesus. oni po prostu oddali mu cześć. So what we get from this is, even if your understanding and experience of God is in the baby stage, you can still worship God. I co z tego wyciągamy, jaki wniosek, że nawet jeżeli nasz sposób chwalenia Boga jeszcze nie jest w pełni rozwinięty, What I mean to say is sometimes we say, my Christian life, the level of my knowledge in God is very, very low. jeżeli nasz
poziom naszego chrześcijaństwa jest naprawdę bardzo niski. Let's look at these three men. Popatrzmy na tych trzech mędrców. They just saw the star and they wanted to worship God and bow down and worship Him. Zobaczyli gwiazdę i mieli zamiar oddać chwałę Bogu. So don't wait for God to fill you with power. Tak więc nie czekajmy, aż Bóg napełni nas mocą. So don't wait for the time you start shining and influencing others. Nie czekajmy na czas, gdy zaczniemy świecić i mieć wpływ na innych. You can worship God even in your early stage, I możemy oddawać chwałę Bogu nawet w naszym wczesnym stadium, like the baby. czując się jak te małe dzieci. You must surrender or bend yourself before God. Mamy poddać się Bogu So bend before God means in every position. i ugiąć się przed Bogiem to oznacza wszystko. So surrender in every circumstances. Poddać się Bogu pod każdym względem. Even when you are in a bad mood, Nawet jeżeli jesteśmy w takim złym nastroju, even in a bad timing, jeżeli to jest nawet w złym czasie, even in your financial hardship, nawet jeżeli mamy finansowe problemy, even in the time of family problem, nawet jeżeli mamy problemy rodzinne, you must have this courage to bend down before God and worship Him. musimy mieć to pragnienie, ażeby poddać się Bogu i oddać Mu cześć. Don't wait for the time. Everything will be settled. Nie czekajmy na taki właściwy czas. Our God is not just a mere man, a mere God. Nasz Bóg to nie jest jakiś tam Bóg. He's the creator. On jest Stworzycielem, He's the King of Kings. jest Królem He's the Lord Królów, of Lords. jest Panem Panów, He's the counselor. jest naszym He's the doradcą, game changer. jest tym, który He's the zmienia, miracle worker. jest tym, który czyni He's cuda, the promise keeper. jest tym, który daje obietnice, He's in the light in the darkness. jest światłem w ciemności. The Bible says, if God is with you, who can be against us? I Biblia mówi, jeżeli Bóg jest z nami, któż może być przeciwko nam? So the next one is worship opens your treasure to God. Następny punkt. Oddawanie chwały Bogu otwiera nasze skarby dla Boga. So when you worship wholeheartedly, God will change your way. Gdy oddajesz Bogu cześć całego serca, On zmieni twoje drogi. So now what happened is the three wise men opened their treasure and they presented as a gift to Jesus. Tak więc ci trzej mędrcy otworzyli swoje skarby i dali to właśnie Jezusowi. So give their treasure to Jesus means you present the things that are dear to you, dear to them before Jesus. I to oznacza, że mamy zaprezentować Bogu rzeczy, które są drogie dla naszego serca. So what is very dear to you today? Tak więc co jest taką rzeczą drogą dla nas dzisiaj? Present it to Jesus. Zaprezentujmy to Jezusowi. Probably the pride that you have kept in your heart for too long as a treasure. Być może nasza duma, którą trzymamy w naszym sercu zbyt długo. So the hatred that you have kept in your mind for too long as a treasure. Być może naszym skarbem jest właśnie ta nienawiść, którą trzymamy w naszym sercu. So the position in your church that you wanted to keep it for centuries as a treasurer, as an elder, you can be like King Herod today. Być może nasza pozycja w Kościele, którą mamy i chcemy ją zatrzymać na długo. You have to present it to Jesus, what you treasure today. Zaprezentuj właśnie, daj to Jezusowi to, co cenisz sobie najbardziej. So now is the time to open our treasures and offer it to our Savior Jesus Christ. I teraz jest czas, ażeby otworzyć nasze skarbce i dać właśnie to, oddać Jezusowi. So who will change your way and then he will make you a better person. Wtedy On zmieni nas i uczyni nas lepszymi. So today we worship our God. We come here to worship our God. Tak więc dzisiaj przychodząc, ażeby oddać cześć naszemu Bogu, So we have to open our hearts. mamy otworzyć nasze serca. What is the treasure, the most treasure that you have in your heart? I spytajmy się samych siebie, co jest tym największym skarbem, który mamy w naszych sercach. Just present it to Jesus today. Dajmy właśnie to Jezusowi dzisiaj. So that he can change your heart. Tak więc On zmieni wtedy nasze serce. So that he will give you the right path like the three wise men and they escape from King Herod and they find the right way to go back to their hometown. I On wtedy zmieni drogi naszego życia, tak jak dla tych trzech mędrców, gdy oni mogli iść inną drogą i uniknąć króla Heroda. So we rely on Jesus Christ today Tak więc polegamy na Jezusie dzisiaj, because he is our everything. dlatego że On jest dla nas wszystkim. So God will change your way and God will change your heart. You will gonna possess the heart of worship.
Bóg zmieni nasze serca i nasze drogi, tak że będziemy mieć te serca, które są gotowe, ażeby chwalić Go. So your relationship with God will better than before. I nasz związek z Bogiem będzie lepszy niż przedtem. May God bless you all. Thank you so much. Niech Bóg błogosławi was wszystkich i dziękuję bardzo. Amen. Amen.